Welcome back to Ritmos Latinos. Today, we travel to the promenades of Lima with a Peruvian waltz called La Flor de la Canela. This nostalgic stroll is made possible by one of Latin America's greatest singer-songwriters, Chabuca Granda. Déjame que te cuente, limeña. Déjame que te diga la gloria del sueño que evoca la memoria del viejo puente del río y la Alameda. María Isabel Granda y Larco, mejor conocida como Chabuca Granda. Fue una cantautora de vals criollo y folclore afroperuano. Nació en Perú en 1920 y se crió escuchando y cantando vals criollo, un estilo que combinaba la estructura musical del vals europeo con influencias afroperuanas y versos que contaban historias limeñas. Ese particular estilo musical se convirtió en su pasión y la fundación de una extensa carrera profesional. Sus temas recordaban una época pasada, recuerdos románticos de la antigua Lima colonial, en donde la vida cotidiana emulaba un estilo europeo. Pero el sonido era innegablemente una fusión. Los instrumentos esenciales, la guitarra clásica para la melodía y el cajón, brindando percusión sincopada. Su obra maestra, La Flor de la Canela, es una de las composiciones más representativas de toda la música criolla. En sus versos, Chabuca Granda nos guía por una caminata imaginaria a través de las calles de la antigua ciudad de Lima. Recorremos sus rincones y descubrimos sus secretos. Hasta el día de hoy, este paseo por sus plazas y puentes inspira a los limeños a reconocer la riqueza de su ciudad. Déjame que te cuente, limeño. Déjame que te diga la gloria del sueño que evoca la memoria del viejo puente, el río y la Alameda. Cuando le preguntaban a Chabuca sobre el significado de la canción, ella hablaba sobre lo importante que era valorar y proteger la historia de su querida ciudad. Yo escribí un llamado al limeño moderno para que proteja lo que queda de la capital, para que no permita que se destruyan sus puentes, sus casas, sus recuerdos, que atesore lo antiguo y lo respete. La ciudad en sí es un personaje que comparte el escenario con la protagonista de esta historia. Esa protagonista se inspiró
En Doña Victoria Angulo, una limeña famosa por sus fiestas que reunían a los más influenciales miembros de la bohemia criolla. Se conocieron cuando la cantante vivía en el barrio de Barranco y siempre habló de ella con mucha admiración. En una oportunidad, famosamente, dijo: "Esta canción, a la que todo debo, la hice para Victoria Angulo, señora limeña de fina raza negra. Ínfimo homenaje a esta admirable raza que nos devuelve con ritmo, con sonrisa y con bondad los hasta ahora incomprensibles años de injuria de la esclavitud. Esta es mi flor de la canela". Desde su estreno en 1950, La Flor de la Canela ha sido interpretada por artistas como Caetano Veloso, Plácido Domingo, Ima Sumac y Eva Ayón. Pero más importante que su éxito comercial es el hecho de que se ha convertido en un himno del folclore peruano. Es una canción que resalta la trascendental influencia africana en la cultura limeña y celebra la elegancia y belleza de la ciudad. There are so many songs out there that celebrate special places. What are your favorites? I'd love it if you share them in the comments below. Adios!